Jakä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran nir malä dee kɔn liŋ kɛ nhiam. Ɛ lɛr bal in kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɣöö ca gat bunyä mi tɔt mi tekɛ pɛth 6, ca jɛ waŋ rɛy duëël rɛy wec Bor kä South Sudan. Ɛ jɛn dan bal in kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛ nhɔk kɔn ɔ dee lɛr dee kɛ wä gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱rɛ bɛ ji̱n bi subscribe. Kä go̱rɛ bi jɛ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur nɔmɔ. Ca lat ɣöö ca gat bunyä mi tekɛ pɛth da̱ŋ 6 kɛnɛ gua̱n waŋ duëël rɛy wec Bor, kä Bor State. Ca lat ɣöö mɛn näk gat Ethiopia ɛ tɔɔt ɛmɔ kɛnɛ gua̱n kiɛ gatdan tekɛ pɛth 6 ni däpädɛ. A wa mac mi ci duap rɛy thuɔ̱k Bor ɛn thuk ɛmɔ cɔalɛ Marol Market kä Bor State. Ram mi la kuäär polisni Major General Elia Costa cɛ lat ɣöö ci thukni ti cuɔp kɛ 6 waŋ kɛ mac rɛy thuɔ̱k. Cɛ lat ɣöö gua̱a̱th ɛn dɔ̱ mac kɛ jɛ ti gua̱n gatdä kɛnɛ gat tɔ̱ɔ̱cä rɛy thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛn thukni ca kɛ dut gua̱a̱th kɛl kiɛ ca kɛ dɔp. Kä cu mac ɛmɔ cu di̱t cuɛ gua̱n gatdä kɛnɛ gat cuɛ kɛ cu mam rɛy mac ɛ jɛn da̱a̱n näk gat kɛnɛ gua̱n ca lat ɛnɔnɔ. Gua̱n gatdä kɛnɛ gatdɛ mi tekɛ pɛth 6 cikɛ li̱w rɛy mac ɛmɔ. Ɛn mɛn tuɔɔk mac rɛy wec Bor ca lat ɣöö ɛ gua̱n capati ɛ mi gɛɛth jɛn cɛ mim cɛ kɛ dɔp, kä cɛ ŋɔ̱a̱r cɛ kɛ la̱th mac. Kä cuɛ kɛ cu ba̱ny ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci mim lɔ lɛny cikɛ pɛt ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛn cɛ kɛ dɔp thi̱n. Ɛ jɛn tuɔɔk waŋ Marol Market ɔ. Ɛn gua̱n capati dɔp ɔ macdɛ kɛ wäär ɛ ŋot kɛ naath ni keer kä thieekä kɛ gua̱a̱th ɛn ci buny cikɛ jur thi̱n kɛ thuk rɛy wec kä Bor State. Cuɛ mac mim cu dɔp kä cuɛ ŋɔ̱a̱r la̱th wi̱i̱ do̱o̱li. Kä cuɛ cu cieŋ bɛnyɛ kä mac kɛ ɣöö bikɛ lɔ tuak. Cu mim cukɛ cu lɔ pɛt ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ thuk cu kɛn cu waŋ. Ca lat ɣöö ca wut ɛn gua̱n capati mɛn thal ŋɔ̱a̱r kɛ wäär kɛp ɛ polisni ja̱ rɛy thi̱ jiɛɛn ɛn täämɛ rɛy wec Bor, kiɛ kä Bor State. Ca lat ɣöö ca kɛ yiɛn cu mɛni ji̱ thukni da̱ŋ 6, tin ci thuknikiɛn waŋ kɛ ɣöö ba min ci rɔɔdɛ la̱a̱t ŋa̱c ɛ kumɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ gua̱n capati dɔ̱ŋ cakɛ ni jɛ kä, ca jɛ lat inɔnɔ. Cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn nɛmɛ rɛy wec Bor, kä Marol Market. Ɛn Marol Market jɛn tëëkɛ thukni ti ci rɔ̱diɛn dut. Kɛn thukni ti ci rɔ̱diɛn dut tɔ̱ni, ŋäc kɔnɛ, la juac la kɛn te thi̱n, kɛn la kɛn lo̱ŋ ni ɣöö mi ca juac kɛl ca jɛ dɔp ɛ duɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö kɛn tec diaal ca kɛ la̱t kɛ jɛn. Nɔmɔ jakɛ kɛn tec ti te kä market ɛmɔ kɛn diaal, kiɛ rɛy thuɔ̱k ɛmɔ, la ka jakä ja̱ bikɛ waŋ. Cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ thuk kɛɛliw cɛ jɛ dup kiɛ cɛ waŋ, kɛ ɣöö mac ɛmɔ ca jɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ram mi daan in lɛ riɛk ɛmɛ, ram mi la thät kɛ capati ni, la ra jiɛcɛ kɛ run waŋ, bɛ thal kɛ ŋɔ̱a̱r kɛn ŋɔ̱a̱r kɔn cɛ thal cɛ kɛ cu ba̱ny wi̱i̱ do̱o̱li, thok thuɔ̱k kiɛ kä duëël ɛmɛ naan la nyɛ gath la ja̱ lätdɛ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci mac ɛmɔ, cɛ thuk cɛ jɛ lɔ waŋ. Ɛ jɛn daan ɛ näk gua̱n gatdä kɛnɛ gat. Ɛn gua̱n gatdä kɛnɛ gat, tekɛ rɛy duëël wa tekɛ tɔ̱ɔ̱ckɛ. Cɛ cu thil gua̱a̱th, mi dɔ̱ŋ dee kɛ bi raar kɛ jɛ, kɛ mi la naan näk ɛlɔ̱ŋ kä mac ɛ tol. Tol mi cɛ ben, bɛ yiëë raan bɛ cu kɛp ɛlɔ̱ŋ, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, bi raan, bɛ lɔc bɛ cu mäŋ, kä bi raan, bɛ cu thil gua̱a̱th dee rɔɔdɛ bar kɛ jɛ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn thur ɛmɛ naan ɛn ca thur kɛ ɣöö, ci jɛn market ɛmɛ cɛ waŋ kɛɛliw ci mi nɛn yɛn ɛmɛ. Ca polisni ca kɛ yɔt kä kɛ wäär kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö tëëkɛ mac mi ci duap kä Marol Market dee yɛn ɛ guil. Mi ci polisni cikɛ ben ɛ ca bi jek kä ca bi ŋa̱c ɣöö ɛŋu, mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ ŋa mi tuɔɔk mac kɛ ɣöö ka̱n ŋɔaani ka̱n kɛ luäŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ luäk. Cäŋ ni mɛn ca kɛ moc kɛ pi̱w kɛ ɣöö ba mac ɛmɔ ba jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Wa cu mac cu lɛny. Kä ca jek ɛn ɣöö, ci gat kɛnɛ gua̱n cikɛ thuŋ li̱w thi̱n ɛ rɛy mac ɛmɔ. A jɛ lɛr da̱a̱n ɛn tuɔɔk ɛn ɛmɔ, ɛn gat da̱a̱n ci li̱w kɛnɛ gua̱n, kɛ buny kɛ ji̱ Ethiopia, te ti rɛy wec Bor kä South Sudan, ɛ lo̱ lät kɛn nyɛ gat thi̱n, kiɛ kɔk kɛn ŋɔaani thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni. Ŋäc kɔn ɛ rɛy wec kä South Sudan ti juɔ̱ɔ̱r ti ŋuan tekɛ thi̱n ti la̱t kɛ business thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk dan ci rɔ la̱r ɛn wi̱ni kɛ kui̱ raan Ethiopia ɛn dan ci gatdɛ kɛnɛ jɛn puɔ̱ny ɛn gua̱n gatdɛ ci yɛ ikiɛn cikɛ tɛth niɛn rɛy mac mi ci duap. Ramadan ɛn tekɛ mac ca yɛ yo̱ kɛp, ba jɛ thiec kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ. Kä ca nɛy tin kɔn tekɛ thukni bä ca kɛ cɔl kiɛ ca nɛ gua̱a̱th mi kɛ ɣöö bi kɛn mɛn ŋäc kɛnɛ kɛ kui̱ mac ɛmɔ bi kɛnɛ wä lat bä thiäkä. A jɛ riɛk dan ci rɔ dee tuɔɔk, yɛ kiɛn kɛ lɔ̱ŋ kɛ mal, gat kɛnɛ gua̱n, rɛy mac ɛ jiääk ɛmɔ mi ci rɔ dee la̱t ɔnɛ. Jɛn lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bɛ ji̱n bi subscribe. Kɔ bi lɛr tin kɔn ba nöŋ kɛ kɛ thok nɛy ti nath, bi yɛn kɛ cua liŋ ɛ gɔaa kiɛ ɛ jɔc. Jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi